Dobrodošli na YouTube kanal Znanje na dlanu. Tema današnjeg videa su vlastite imenice. U ovom videu ćemo imati goste. Naš prvi gost bit će pčelica sveznalica. Pčelica sveznalica će nam biti gost u prvom delu videa kad budemo objašnjavali šta su to vlastite imenice. Pozdrav za pčelicu sveznalicu. U drugom delu videa, kada budemo radili zadatke vezane za vlastite imenice, naš gost bit će pitalica skitalica. Pozdrav za pitalicu skitalicu. Na početku treba da rešite sledeću skrivalicu. Zadatak je da kažete šta je prikazano na slici koja se nalazi ispod skrivalice. Polje 1, polje 2, naslućujete da je reč o građevini. Polje 3, polje 4, reč je o manastiru. Polje 5 i polje 6. Koji manastir je prikazan na slici? Ovo je manastir Ravanica. Reč Ravanica je vlastita imenica. Primeri. Prvi primer. Ana i Marija su moje najbolje drugarice. U ovoj rečenici obeležene su reči Ana i Marija. To su reči koje označavaju lična imena. Te reči su vlastite imenice. Zato je druga rečenica. Ja živim u Resavici. Obeležena je reč Resavica. To je reč koja označava mesto gde se živi. I ta reč je vlastita imenica. I data je treća rečenica. Idem na zimovanje na Taru. U ovoj rečenici obeležena je reč Tara. Tara u ovoj rečenici označava planinu. I reč Tara je vlastita imenica. Vlastite imenice označavaju posebna imena ljudi, životinja, država, gradova, sela, banja, reka, jezera, planina, mora, manastira, nebeskih tela. Vlastite imenice se pišu velikim početnim slovom. Vlastite imenice imaju samo jedninu. U vlastite imenice između ostalih spadaju imena, prezimena i nadimci ljudi. Milica, Mirko, Velimir Bata Živojinović. Imena životinja. Živko Brkić, miš. Žuća, pas. Šarac, konj. Hrki, hrčak. Imena država, gradova i sela. Turska, Republika Srbija, Valjevo, Sremska Mitrovica, Senje, Banatsko Novo Selo i tako dalje.
imena reka, jezera, mora i planina: Sava, Velika Morava, Srebrno jezero, Crno more, Zlatar, Stara planina. Vežbanje. Zadatak 1. Kakvim početnim slovom se pišu vlastite imenice? Vlastite imenice se pišu velikim početnim slovom. Drugi zadatak. Iz sledećeg niza reči prepiši vlastite imenice: Miloje, trava, selo, Supska, Vlasinsko jezero, put, ljubav, Kučajske planine, Dragica, ograda. Vlastite imenice su Miloje, Supska, Vlasinsko jezero, Kučajske planine, Dragica. Treći zadatak. U sledećim rečenicama podvuci vlastite imenice. Rečenica A. Najviše volim svog mačka Micka. Rečenica B. Reka Sava se uliva u Dunav. V rečenica. Kragujevac je moj rodni grad. G rečenica. Milan je moj najbolji drug. Vlastita imenica u prvoj rečenici je ime mačka Micka. Vlastite imenice u drugoj rečenici: Sava i Dunav. Vlastite imenice u V rečenici: ime grada, Kragujevac. I vlastita imenica u G rečenici: reč Milan. Napiši pravilno sledeći tekst. Živim u Ćupriji. Pored Ćuprije protiče reka Velika Morava. U blizini Ćuprije nalazi se zadužbina kneza Lazara, manastir Žavanica. Dati tekst ste na sledeći način trebali da napišete pravilno.
Igrica za kraj. Pronaći vlastite imenice u sledećoj osmosmerci. Pod 1 Vuk, 2 Savić, 3 Zoki, 4 Šarac, 5 Italija, 6 Drina, 7 Bovansko jezero, 8 Sredozemno more, 9 Tihi okean, 10 Jupiter i 11 Manasija. Sledeća su rešenja. Vuk, Savić, Zoki, Šarac, Italija, Drina, Bovansko jezero, Sredozemno more, Tihi okean, Jupiter, Manasija. Došli smo do kraja današnjeg videa. Pozdravljaju vas pčelica sveznalica i pitalica skitalica.